urang basalah, tahu awak basonyo basalah, doa nyo dek urang Islam, a doa awak, "Ya Allah, tunjukilah saudara saya yang tersesat ini. Baliaknyo ka jalan yang bana, ya Allah." Ah, sudah tu ndak dikomentari lai karajonyo nan salah tadi. Sabab ndak ado labonyo di awak. Malah awak nan rugi, mangirim pahalo awak ka urang nan dicari-cari kasalahannyo tu. Pahalo awak dikiriman ka inyo, inyo nan baruntuang. Ya kan? Jadi keburukan orang jangan dibahas. Doakan dia supaya jadi orang baik, keburukannya itu jangan dibahas. Aniang se awak lai. Sabab nan ka mampatangguang jawab kaburukan tu inyo, ndak manga-manga jo awak. Tapi kalau awak sato mamburuk-burukan inyo, barati awak mangirim pahalo ka inyo. Wala tajassasu, jan cari-cari kasalahan urang nan tak ado kaitannyo jo awak. Hindarkan diri dari itu. Kalau kito suko manunjuak, nan banyak nan tunjuak tu ciek ka muko. Nan tigo lai ka balakang, ka diri awak. Alabiah-labiah kini, Bu. Kini awak pindah ka tahun baru 1444. Iya kan? Masa yang lalu, masa kenangan. Kalau banyak dosa, tobat. Masa yang sekarang, masa kenyataan. Masa yang akan datang, berusaha kita memperbaiki diri agar jangan rugi kita masa yang akan datang. Masa yang akan datang itu apa? Akhir. Kita perbaiki diri kita. Jadi terbagi tiga, masa yang lalu kenangan. Kalau ado ibu putuih bacinto, kanyo pasuamian dek ibu dulu jo dokter, cuma dokter tu ndak saganteng pacar ibu. Ya kan? Akhirnyo pacar ibu nan ganteng ko pampok, pajudi, pamain padusi. Ah, dokter nan kurang tadi gantengnyo, barasilnyo. Deh, kok itu jo lalaki den dulu, eh. Atau ndak paralu disasai tu. Masa yang berlalu, biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal yang lalu. Saya berkonsentrasi masa yang akan datang. Masa yang akan datang itu, kalau kita ndak pandai, masanya namanya neraka. Kalau kita pandai, masanya namanya surga. Nah, jadi sukolah mancari kasalahan awak, perbaiki. Jan suko mancari kasalahan. Kalau urang basalah, doaan supayo nyo tobat, supayo nyo diubah dek Allah. Nah, nan katigo, supayo jan tasasek iduik awak di dunia ko, a sajo profesi awak, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan perbincangkan aib setengah kawanmu kepada setengah yang lain. Urang tu yo baaib, Ustaz, ndak paralu dibukaan. Kalau aib urang tu ditutuik, aib awak nyo tutuik dek Allah. Sarupo ambo ko, Pak. Kan banyak urang, dek ambo ustaz, kami doaan ustaz panjang umua, sehat sebadan. Bangko amuah urang baitu ka ambo, karano aib ambo sadang ditutuik dek Allah. Iya kan? Mangko awak dipandang elok yo dek urang banyak ko, Pak. Dek aib awak ditutuik Allah. Nah, jadi awak kalau suko mambukak aib urang, aib awak ka dibukakan dek Allah. Itu nan ka dijago bana. Itu bareknyo di ma? Bukan dipikua, tapi di hati. Barek maninggakan mambaco aib urang. Sambia manyasah di tapi danau tu. Kak, siko lah. Lai mandanga kak barito baru. Ah tu, si anu itu ah, lah manganduang lo lakinyo ndak ado. Iyo kan? Ah, inyo lah tujuah katurunan model itu tu mah. Ah, batambah-tambah lah. Urang nan tak manga-manga dibawo-bawo lo. Ado ndak sarupo itu urang? Ado, nan sajangka jadi saeto, nan saeto jadi sadapo. Itu manambah baban awak untuak akhirat, manambah pahalo ka urang nan dipagunjiang tadi. Mantransfer pahalo awak ka inyo. Kok iyo bana nyo manganduang ndak balaki, ndak pakaro dibaco, ndak ado kaitannyo jo awak. Itu kebiasaan manusia, ibu bapak. Nah, ko bacurito ambo ciek. Allah mancuritoan Firaun, mancuritokan Namrud, itu ndak gunjiang. Itu untuk contoh. Keburukan Abu Lahab dicuritoan dek Allah dalam Quran ka awak. Ado ayatnyo, "Tabbat yada Abi Lahabiw wa tab." Itu ndak gunjiang. Contoh ciek lai. Ada Luqmanul Hakim. Ado ndak namo Al-Quran surek Luqman? Luqman tu satahu ambo, Pak, indak nabi ka ado. Jan lai ka rasul, nabi se indak. Tapi dia, apa yang disampaikannya adalah kata-kata hikmah yang tidak merugikan orang dan tidak ada membaca aib orang. Sehingga kato-kato Luqman tu diturunkan dek Allah ka Nabi Muhammad jadi ayat Al-Quran. Bacolah surek Luqman. Pertama, Luqman tu nan nyo kecekan satiok ari ka anaknyo, "Ya bunayya la tusyrik billah." Itu nan nyo pasanan, Pak. "Oh, anak kanduang ambo, buah hati ayah, jan persekutukan Allah. Inna syirka la zulmun azim." Itu nan nyo pasanan. "Eh, Yuang, ang ati-ati karajo, rajin-rajin baraja yo. Buliah nanti waang jadi SE, jadi SH, karajo ang di pangadilan, karajo ang di bank, gadang gaji ang." Ah, ndak ado Luqman model itu ka anak. Nan nyo pitaruahan partamo tu jangan persekutukan Allah. Pitaruahannyo nan kaduo, "Wabil walidaini ihsana." Setelah engkau tidak mempersekutukan Allah, berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Ya kan? Itu pitaruah Luqman. Ah, Luqman ko anak buah di rajo. Rajo ko elok mamarentah, tapi nyo suko mamburuakan rajo lain. Ah, si Luqman ko lah keki jo induak samangnyo rajo ko. Pi ka mangecek baa, sabab induak samang rajo. Baa caro mangecek ka apak ko? Caronyo mamimpin urang rancak, tapi kalamahannyo itu suko mamburuak-buruak rajo lain. Nah, baa caro manyaponyo? Tapi ado lo kebiasaan rajo tu nan rancak. Ado, nyo dalam iduik ko berhemat taruih. Baa hematnyo, kalau lah sudah bininyo mambuek samba, tu ndak ado nyo makan, ndak nyo cium sajo. Alah masuak aroma pangek rinuak tadi ka dalam iduangnyo, nyo suok se nasi lai. Ah, tu nyo angek-angek se samba ko taruih. Kok tatiru dek awak itu kan ndak bara na biaya iduik tu dah. Ndak dimakan samba ko doh, dicium sajo. Ha, kalau dibaso disungok namonyo. Isungok no den. Ah, tu cium tu. Tapi suatu kali, dapek aka tumbuah pikiran suruik pangana ka nan elok. Ah, kecek rajo ko Luqman, "Luqman, come here." Nyo tiru dek urang Piaman, "Kamahi." Jadi, kamahi tu bahaso Inggris asalnyo tu. "A kaba, Pak?" kecek Luqman. "Man, kok mati ambo tu manyumpah lidah ko ka ambo, Man." "Baa itu, Pak?" "Lidah ko ndak pernah mamakan nan lamak, ambo cium se sambanyo. Jadi kini baa pangana, Pak?" "Ambo yo ingin mamakan lai, cek. Percuma se ambo bapitih, ndak ambo makan makanan, cek. Manyumpah lidah ko beko, cek." "Tu a nan ka dibali samba dek Apak?" "Bali lidah jo ati, Man, tu kalio, cek." Beko bali naneh masak pucuak Parancis malado mudo, cek. Buek tu, cek. Si Luqman ko santiang mamasak. Inyo mamasak kalio dagiang tu, Pak, urang zikir tapangaruah dinyo. Nah, urang sadang zikir tu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun dinyo kalio si Luqman ko itu, kecek urang zikir tu. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nasi kambang bungo limau lo, barehnyo sokan super. Ya kan? Diabuih lo jo pandan mananak. Harum nasi tu. Sayua timun jo naneh mudo. Dak tangguang lamak makan rajo, kato. Acek rajo ko, Man. Yo pandai nang mamasaknyo, lamak lidah jo ati ko, Man. Apak catat di buku apak yo, lamak lidah jo ati. Ah, sudah tu dapek rajo ko buto katarak. Ndak mancaliak mato ko lai. Tapi parangainyo model lamo jo. Sadang nyo buto tu takana lo dinyo kalio lidah jo ati ko baliak. "Man, ambuek sakali lai yo, Man, pailah ka pasa," cek. Nyo bali lo di si Kuman lidah jo ati ko ka pasa, tapi ndak nyo kalio lai, nyo abuih sajo garam. Ah, rajo ko kan lah buto, "Alah masak, Man?" "Alah, Pak," cek. Nyo makan di rajo ko, mutah rajo ko. "Ang karajoan den yo, Man. Indak ang kalio lai doh, ang abuih se." Manangih lo Kuman ko, "Baa manangih ang?" "Ambo ibo jo apak, Pak. Apak elok mamarentah, tapi apak suko mamburuakan rajo lain. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak, lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok lah rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso." Pandai lo Kuman ko papatah Minang, Pak. Akhirnyo rajo tu sadar, ndak berang nyo ka si Lukman. Caro masuaknyo tu model itu ni. Kan bijaksana Lukman tu kan? Apak-apak, ibu-ibu, nan guru, nan pagawai, a model itu jo induak samang. Kalau ditantang induak samang ko sacaro apo, itu kanai awak dinyo. Baa caronyo, Pak Ustaz? Pakai se sipaik rumpuik banto dalam banda. Dalam banda di Tanjuang Raya ko lai ado jo rumpuik banto tumbuah? Ah, lai. Rumpuik banto tu, ibu-ibu, bapak-bapak, runciang-runciang. Hanyo kan bavitamin tu. Kalau kuciang ka makan rumpuik banto tu untuak ubek dinyo, di tangahnyo baitu tu, ndak amuah nyo ujuangnyo doh, sabab tajam. Satajam tu rumpuik banto, Bapak Ibu, tapi kalau tibo aia bah, nyo ndak amuah manantang doh, Pak. Tibo aia bah dari mudiak tu ka ilia, hanyo itu se badan. Alah talampau aia tu, ko nyo jago liak. Kalau ditantang, nyo bongka jo urek-urek tu di aia gadang tadi. Aco itu jo awak jo atasan, "Ya Pak, ya Pak, ya Pak." Walaupun keceknyo tu ndak ka didanga, ambek ko di ya Pak, ya Pak se. Banyak di nagari tadi lah ilang. Ilang tu nyo wali. Tapi katigo-tigonyo lah takarajoan di kami, baa lai tu, Pak Ustaz. Baburuak sangko kami acok, mancari-cari kasalahan kami acok, mampagunjiangan urang sambia manyasah di tapi danau, acok. Akui salah. Iya kan? Baa lai, Pak Ustaz, itulah kalabihan Allah. Allah ndak pandandam samo jo urang doh, Pak. Urang banyak pandandam, Pak. Deh, lah mintak maaf si anu tu, Kak, kakak bang ko ndak Kak agiah maaf. Padiah bana kato-katonyo di den. Ndak bisa den agiah maaf. Bakukuak ayam batino, putiah gagak nan itam, masuak lo den ka dalam paruik induak den baliak. Ndak ka den maafan paja tu. Allah tidak begitu. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu pengampun. Jadi, kalau lah talonsong mangarajoan itu, tobat minta ampun ka Allah. Kok lai iduik jo urang nan kito pagunjiang tu datang ka rumahnyo, bao paneram jo pisang gadang. Untuak a ko, Bu? Iko awak nangih lo. Baa nangih ni? Kau tapagunjiang dek den sari. Agiah maaf den yo. Ah, makanlah pisang gadang, wak. Ado agiah paneramnyo. Paneramnyo jan nan dijua urang di Kayu Tanam tu, sadang benggonyo. Bali ka Balai Tangah Lintau, Salaweh Tampian. Lai tahu tampian? Ha, lai, salah itu. Dima urang manjua paneram nan sagadang tu? Di Lintau, di Balai Tangah. Ambo ka mangaji bisuak sinan, kirim lah jo ambo. Pi agiahan pitih je mah kirim deh. Nah. Baa Allah tu, "Innallaha tawwabur rahim." Allah itu penerima tobat dan penyayang. Sabanyak buiah di lautan doso kami, Pak Ustaz. Aku bacarito ambo ciek panutuik kaji awak. Ada namanya Fudail bin Atha. Itu urang Arab. Karajonyo sajak inyo gadang, mukasuiknyo baumua 17 lah. Sampai antah umua bara tu, karajonyo marampok. Sudah marampok tu, untuak mailangan jajak, nyo bunuah lo urang nan nyo rampok tu. Tu karajo si Fudail bin Atha. Bara kiro-kiro dosonyo tu? Umua 40-an nyo sadar. Lah nyo rencanakan ka marampok rumah urang kayo. Lah nyo siapkan pulo pisau untuak mandabiah. Urang tu suami isteri se baduo di rumah, kayo gadang. Ya kan? Ketika dia berhasil mangupak pintu ka masuak, inyo ka masuak ruang tangah, suami isteri tu salat tahajud di rumah baimam. Ari pukua 2.30, kan ari urang maliang lah tu, 2.30 parak siang. Nan nyo baco dek suaminyo surek Taha. Si Fudail ko urang ma tadi? Urang Arab, Al-Quran bahaso Arab. A nan nyo baco dek suaminyo tu ayat, "Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Orang yang mati menemui Tuhannya dalam keadaan durhaka dan kafir, tempatnya di dalam neraka. La yamutu fiha wa la yahya. Di dalam neraka itu tidak hidup dan tidak mati. Kiro-kiro baa urang di narako tu, tu? Payah nak manjawab, eh. Iduik-iduik mati, Ustaz, nyo. Nyo la yamutu fiha wa la yahya. Urang di narako tu indak iduik dan indak mati. Jadi iduik-iduik mati. Jadi taraso taruih kanai baka tu. Kalau tabaka di dunia, malakik pingsan nyo, Bu. Lah abih kasadaran awak, ndak tahu awak tubuah anguih tu lai. Tapi di neraka, ya kan? "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghaira." Setelah hangus habis kulit dan daging mereka, ditukar dengan kulit yang baru. "Liyazuqul azab," supaya mereka merasakan. Mandanga ayat tu dibaco, itu ruponyo nyo dapek hidayah. Jatuah pisau tadi di tangan. Sudah tu nyo manangih se pulang, "Ya Allah, sajak mudo umua 17, kini lah 40 umua ambo marampok, mambunuah sajo." Akhirnya dia tobat, belajar dia ilmu agama ini. Dia berubah menjadi preman, menjadi seorang ulama besar. Fudail bin Atha. Jadi, bara nan ka gadang doso, Pak, jan putuih aso. Apo lai doso tigo tadinyo. Nan lain-lain, lain ndak? Iya kan? Partamo, suko buruak sangko. Nan kaduo, suko mancari kasalahan urang, awak se nan batua. Nan katigo, mampagunjiang anu urang. Iya kan? Tapi dampaknyo ndak tangguang-tangguang gitu. Tapi setelah taubat, ndak dibikin dosa yang sama lagi. Kito isi umua nan tingga tu jo amal-amal baiak. Itulah kauntuangannyo kaum muslimin. Umar bin Khattab sadar dulu dek mandanga adiaknyo baco Qurannyo. Urang awak ko bang ko banyak ndak sadar, basonyo baso Minang, Al-Quran baso Arab. "Wa halallahul bai'a wa harramar riba." Nyo baco ayat tu. Apo nyo jadi rentenir jo? Iya kan? Ndak ngarati. Dihalalkan jual beli, diharamkan riba. Apo nyo karajo di PT Budanir. PT Budanir tu ado, Ustaz, PT Badan Usaha Dana Rentenir. Berbahaya. Kalau kita ndak mengerti. Sekarang, agar kita mengerti Al-Quran itu, yang ditafsirkan secara bahasa Indonesia umum, ado. Kini sudah ada pula Al-Quran artinya per kata. Tu tingga awak amuah indak se baraja. Per kata, alaihi, atasnya, tahta, di bawah, fauqa, di atas. Ciek-ciek, nyo pisahan huruf tu. Ah, kalau indak juo pandai, tu dek ndak amuah baraja. Kalau mancakau lauak, sataruih karajo, iyo ndak ka amuah pandai. Bagi wakatu tu, salat, manambah ilmu, bekerja. Tapi kalau abih ka karajo sajo wakatu ko, ndak ka dapek ciek juo. Itulah, bapak-bapak kaum muslimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala memperhatikan kita yang standby iktikaf di masjid ini untuk sama-sama mendalami ilmu agama, saling mengingatkan, saling mewasiati. Semoga ini menjadi amal saleh bagi kita semua. Terutama sekali, siapa yang menggagas acara ini? Pasti kito basamo-samo. Ya kan? Jamaahnyo kito basamo-samo. Ustad dijapuik dari Padang. Ambo doakan sabanyak roda oto baputa tadi, sabanyak tu urang maninjau ko dapek pahalo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ambo baitu pulo. Mudah-mudahan tibo di siko, ya kan, sabanyak rinuak nan ka palai tadi pahalo ambo. Ibu-ibu nan mambuek baitu juo. Amin. Tarakhir, ambo doakan ibu-ibu ko masuak sarugo. Pi jan kurang aja jo parangai, tu sajo. Ya kan? Ya kan? Asal elok parangai masuak sarugo. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله.